Pathian bia tuzing caan kan dihlak i ruahṭi awkah rel ka duhmi lei ah kan lut colh hna lai. Pakhatnak ah rel ka duhmi Johan Thawngṭha a ngan pakua. Johan Thawngṭha a ngan pakua. A hme pathum kha kan rel hmasa lai. Jesuh nih cun a mitcawtnak hi amah sualnak ruangah siseh, a nu le pa sualnak ruangah siseh a si lo. Pathian ṭhawnnak cu amah damnak thawng hin a langhnak hnga ding caah a mit a cawt ti a si. A tanglei ah pahranak ah ka duhnak zawn tete ka lak thluahmah lai i ka duhnak zawn te ka rel hna lai i pahranak ah kan thiah kai thial lai i annih nih zeitindah na mit kha na au khawh kun hnga tiah an hal. Anih nih mipa pakhat a min Jesuh an timi nih tlak kha a ser i ka mit ah a ka nalh i Siloam ah vai kholh law na hmai vai phiah tiah a ka ti. Cucaah ka va kal i ka vun i phiah cangka khua ka hmu kho tiah a leh hna. A mehlei nga kai ṭhial ṭhan lai. Cucaah Farasi mi hna nih khan mipa cu zeitindah na mit hi khua an hmuh an hmuh ṭhan tiah an hal. Anih nih a thawh hna i tlak tlawmpal kha ka mit ah a nalh i a ka nalh i ka hmai kha vai phiah a ti i atu hi khua ka hmu kho tiah a chimh hna. Galilee ah kai ṭhial ṭhan lai. Mitcaw cia in a chuakmi cu an auh ṭhan i biatak ka chim lai tiah Pathian hmaiah bia i kam. Hi pa hi misual a si ti kha kan hngalh an ti. Mipa nih cun misual a si le si lo cu ka hngal lo. Ka, ka hngalhmi cu hi, hi bel hi a si ko. Hlan ah cun ka mit a ra caw, atu cu khua ka hmu kho, tiah a leh hna. Bawipa nih Pathian, tuzing ah rami kan dihlak ca thar in thluachuahnak pe ko seh. Thla kan cam ta hna lai. Mahmai thi tawi te kan chim ta ka duh i pakhatnak ah tuzing hi lar ngaimi kan philh kho lo dingmi cu king a si. I tuzing ah pakhat te van chim ta ka duh i fiar cu kan on ko na tiin Satan fiar cu kan on lai lo timi kha pakhat ah van chim ka duh. Horal ding in fiar cu kan siang lo nain cawmken ding le kilkawi ding le zohkhenh ding fiar cu a ngah tuk ko timi zong kha van chim ṭhan ka duh. Kan caan thawk lai te ah Bawipa thlacamnak kan rel i cu ah ka thinlung ah chuakmi ka hmaithi ah ka bia chung ka luh hlan ah van tentak dah ka duhmi a um. A dihlak cun si loin pahnih te lawng ka chim lai. Na pennak tlung cang ko seh. Na pennak tlung cang ko seh tiah Bawipa thlacam kan rel tawn ah khin zei khi dah kan hei ruah tawn hnga timi te van ruat ta dah tawn hau si law. David Hram Ceu nih Laimi nih Jesuh kan herhmi hi Lailei i kan nu le pawl nih uico an herh tuk te khi a si ti. Lailei kan nu le nih uico an herh ning cu atu kan fale ṭhenkhat nih cun an hngal men lai lo dah ka ti. Zeitindah an herh hnga? Lailei kan nu le nih uico an herh dan cu keimah nakin a ngakchia deuhmi kum 30 nih a cunglei nih cun kan hngalh dih men lai tiah ka ruah. Lailei chuakmi pawl khuate lei a chuakmi deuh kan si lai cu. Hakha Thantlang chuakmi nih cun hngalh theng lai lo cu. Cu cak an tiam van kawh i inn chungah hong lut i an fale to ka kha van ṭhet i cu i tlawmpal uico a mei ah van hiar i tlawmpal ai lim ah khan uico chuak an ṭhawl ṭhan. Cucu Laimi nih Jesuh kan herh tawk cia a si a ti. Caan zeimawzat ah cun a hmaan men lai lo nain caan. tampi ah kan nunnak ah a hman ṭheo tawn rua tiah ka ruah. Piahtana kan nei, harnak kan nei, kan lungre theih lio ahcun Jesuh auh hi kan i foih ngai nain kan piahtana a dih hnuah Jesuh a philhmi tampi kan um rua tiah ka ruah. Cucaah cun na pennak tlung cang ko seh kan ti lio ah khin zei ruahnak he dah kan cam tawn timi kha tuchun caan ah kan nunnak ah Bawipa thlacam kan cam lio te kha man ruat ṭhan ta hna usih law timi te kha ka hmaiṭhi kan pen ta ka duh. Na pennak tlung cang ko seh ti sawlong sawlong hung kan pen ti kha seh. A kan pen ding kha kan in siang taktak maw? Pakhatnak ah vancung ah na duhnak an tuah bangin leicung ah na duhnak tuah si ko seh kan ti lio ah khan teh kanmah duhnak kan tuahmi kha Bawipa hnatlakpi ding maw kan sawm maw, amah duhnak taktak tuah ding kha kan i tim timi kha kan ruah ngai ding ah a phu ngai rua tiah ruahnak ka nei. Cute cu thla kan cam lio te innchungkhar ah maw biakinn ah maw Bawipa thlacam kan rel lio te ah khan ruat ṭhan tawn hna usih ti kha le kan nunnak taktak in kan rel ahcun sullam nei tuk hnga ti kha an chim ka duh i hika in thla nan kan campiak lio thluachuah nan kan pek lio i nan i chinchiah ko lai dah ka ti. Ai lawm ngaimi kan naupa te, kan naupa atu ah cu kan bochan ngai, kan hman ngaimi Pu Cung Er nih chim tawnmi cu ka pa nih Bawipa thlacam ah kan campi paoh ah kei cu ka dai tawnmi pakhat te um ee a ti. Zeidah na dai tawn ka ti. Mi nih kan cungah an sual tikah kan ngaithiam hna bang kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah ti kan phak paoh ah khin ka rel tawn lo ti. Zeiruang ah na rel bal lo ka ti. Ka unau an sualnak midang cu ka chim lai lo, ka u le ka nau le ka cung an tuahmi hmanh ka ngaithiam bal hna lo, ka pa nih a hngalh ko ṭung i cu ka pa nih hngalh ko ka pa hmai ah cu bia chim ding cu ka ngamh bak lo e ti. Cucu bamai ci siseh law tuchun ah kan dihlak in i ruat ṭi tuan hna usih ti ka duhmi, va tlangtar ka duhmi cu ai thleng kho lomi hmuhtonnak na nei cang maw, kan nei cang maw timi seh. Hmuhtonnak Mirang holh in kan chek kan chim ahcun unchangeable experience ti si, ai thleng kho lomi, ai thleng thiam ti lomi experience tonmi. Zeidah ah kan tonmi cu si lai na a si mah ti van ruah ah khan tuchun caan ah hika pangpar dawh te a kan ṭampiaktu chinchin nu le pa nih ai thleng ti lomi experience kum 20 ah an neihmi hna kha van ruah a fawi te. Tuchun ah ka chim duhmi kha experience kha si lo. Nungak tlangval nih nungak tlangval caan ah first love an ti i a voi khatnak duhnak caan te kha unchangeable, unforgettable ti si, philh khawh lomi, ai thleng kho lomi si kha kha van ruah fawi te. Sinain kha zong kha kan i til pah ko selaw, asinain tu zing caan ah chim ka duh bikmi cu Bawi Khrih he ai thleng ti lomi experience tonmi na nei cang maw timi kha tuchun ah hal ka duhmi si, chim ka duhmi si. Tlangpi ah pastor ka ṭuan lio ah Reverend Za Thio tlangpi ah camping tuah ding kan sawm i cu ahcun Tlangpi khua ah ka khua ka chuahnak Tlangpi khua ah minung 800 an um ti thawng ka thei i a piangtharmi kham ai fiangmi 1000 an um ti thawng ka thei a ti. A chim thiam, a chim kho ngai tiah ka rak ruah ve. An ti cio. Asinain a donghnak ah a phi chuahmi a hmaan ngaimi cu rual ka ra i ai fiangmi kan kuk kan thliar i 300. Tlangnawl a ra i ai fiang ma kut thliarmi 400. Tin a phoih ciammam i 1000 an si. Member dihlak 800 an si. Zei ruang ah dah cucu si khawh kan ti si ahcun Jesuh Khrih he kan i tonnak, Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak, Jesuh Khrih kan i naihnak kha kanmah nunnak nih experience hmuhtonmi in si tawn loin mi nih an chimmi in experience ah a ruahmi tampi kan um tawn. Cucaah cun tuchun caan ah chim ka duhmi cu mi nih an chimmi thawng khan si loin kanmah nunnak ah Jesuh Khrih he kanmah pumpak nih i tonnak in ai thleng ti lomi experience kan neih a hau. Westgate ah kan i pum lio ah Siapa Sai nih Pastor Chet nih a ka ti i ka lung a ṭha pa lomi bia pakhat a um a ti a chim i atu tiang ka philh kho lo. Cucu zei a si tiah cun Chin pawl nih Pathian nan biakmi hi karchia a lo pa ko a ka ti. Tu tiang ka philh kho lo. Ka philh khawh lo lawng si loin ka lung a fak peng kha bia kha. Cucaah cun tuchun caan ah chim ka duh ngaimi cu MCC kan nu le kan pa le kan mino vialte hna UPC kan mino vialte hna nunnak ah peng cu Khrihfabu Chin mi nih Pathian kan biakmi hi karchia in mi nih an kan ruah dingmi hi ka siang bak lo. Ka siang kho lo. A duh zong ka duh fawn lo. Zei ruangah ti cu karchian kan bia lo. Ka khua i soisel ka hmang ngai. Ka ziak chia pa rua ka ti. Kan mino hna ka ti hna. Ha nan sakmi hi a sullam ṭha tein nan ruat lai i sak a tlak lomi sa hlah u ka ti. Han phuahmi paoh sa hlah u ka ti ka duh lo. Ka zia chia pa ca si lai. Cucu Lai miphun ka tan lo cang si ka thei lo. Laimi le vailam ṭhen khawh lo timi hna khi ka pom lo. Jesuh a zummi le vailam lawng an i ṭhen lai lo ding si. Laimi kan si ruangah vailam he ai ṭhen lo ding kan si ding si lo. Pathian kan zumh ca tu ai ṭhen lo ding tu kan si ding si. Cu nih cun zei a si tiah cun kan biaknak kha a maru taktak ah then ti loin Laimi ka si paoh ahcun Khrihfa ka si awk a si, Khrihfa ka um awk a si timi men lawng khan karchia a kan hruai. Sinain kan nunnak taktak in Khrih he i pehtlaihnak nun in Laimi ka simi kha karchia in Khrihfa ah ka luhpi awk si loin Khrih nunnak ka nei ruangah Khrihfa ah ka um awk tu kha a si deuh lo maw timi kha tu zing caan ah chim ka duh. Pakhatnak. Pahnihnak ah tu tiang zongah ka pom lomi hla pakhat ri cu saram tuk lo Laimi timi centenary hla an rak phuahmi kha atu tiang ah ka pom kho lo. A phuahtu pa an hal i a lehlan timi cu mah lio Laimi kan boruak kha saram kan tluk ṭung lo a ti. Zei saram dah na chim duhmi a si ti. Mah lio Laimi kan boruak kha America pa uico kan tluk ṭung lo ti an ti. Atu kan boruak zong America uico kan tluk lo. Zei ruangah an chimmi uico kha ṭha tein tinṭan an pekmi si an fim tuk cu. Kanmah nak kan fim lo, kanmah nak kan hngal deuh. Asinain kan tluk lo a si lo. Zei bantuk saram paoh kan tluk. An cungah Bawipa nih kan chiahmi an si. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah cun saram bantuk timi tahchunhnak nun kan cu a ka pawm i kan tluk lo timi kha saram tluk lo cu kan si lo. Saram kan tluk. Saram cunglei kan um. Sinain kan fimnak nih tlin lo ca saram nak zong cu kan niam deuh men lai. Cucaah ka chim duhmi cu kan nunnak ah hin cu nun cu kan nei i cu nunnak cu kanmah kan nunnak ah hin Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak kha Jesuh Khrih he kan i tonnak kha chimmi le mi pakhat nih cutin a si khatin a si timi ruangah MCC a sia peng nih cutin a si timi ruangah Jesuh nan i pehtlaihnak kha cu i beisan a tuah ahcun thaizing ah siapa sai nih a dang chim sala nai thial ṭhan lai. Kitu a siang cio pu nih a dang chim sala nai thial ṭhan lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih le nangmah nai tlaihnak cu Jesuh Khrih le nangmah nai pumpek nai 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 tonnak cu ai thlengmi si ti loin ai thleng ti lomi a si ding si. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan sinak kan i ting kan nunnak ah kan i ting kan ziaza ah zeitindah Khrihfa nunzia le Khrihfa tu cu cawnpiaktu nih an kan cawnpiak ning nitin ai thleng dingmi tu cu kan si. Sihmanhsehlaw Khrih he naa pehtlaihnak na nunnak kha ai thleng ti ding si lo timi kha chim ka duh i cu nai thleng ti lomi experience tonmi cu kan nei cang maw timi te kha tuchun ah nih al ka duh. Mitcaw pa Jesuh nih a damter. Mitcaw pa Jesuh nih a damter i Judah mi he Laimi ko lo. Mizo pawl nih Israel hnamtlau kan ni an timi zong hi an maw lo. Israel phun tlau kan si, Ephraim ci thlak kan si an ti. Mizoram ah ka rak kal lio ah Mizoram ah Israel ram ah kan pem lai tiah campaign an ra tuah ciammam buai khawh ning khuaruahhar seh. An maw lo, kan i lawhnak a tam tuk. Cu ahcun zeidah an i lawh? Kan i lawh ti ahcun pakhat pa motor accident a ton ahcun Laimi kan kan ruahnak ahcun zeidah a cang ko lai? A nunnak ah cucu a si ko lai. Pathian nih sual a phawt hlan ah sual a phawmi kan tam tuk. Kan Lai phungthluk ah ka fa ti ko son lo ka son an ti chai. Anmah sinak nih a si lomi kha van paw kan sawh vawlei ril kan kan coih i son lo kan son piak hna i a tam khawh ning chim awk ṭha lo. Israel mi zong hi cu cucu an si ve. Jesuh le Johan le zultu kha an ra i biakinn i ai pum in an hung chuak ah khan an va phanh cu an va phanh cu si ve i cu ahcun mitcaw cia in a rami pa pakhat an hmuh. Jesuh nih a zultu hna nih Jesuh kha an halmi cu Bawipa, hi pa mitcaw cia nih a chuahtertu hi aho dah si? Aho sualnak dah si? Amah sualnak maw si? A nu le pa sualnak dah si? An ti. Jesuh nih lehmi hna cu amah sualnak zong si lo, a nu le pa sualnak ruang zong si loin hi pa damnak ruangah Pathian sunparnak langhnak ding ca si ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan nunnak ah vawlei cungah thil ṭhalo harsanak retheihnak hi kan tong liangluang ko lai. Sihmanhsehlaw cucu kan sualnak ruangah Bawipa nih dan a kan tatmi si lo. Vawlei a si ca kan tonmi si timi kha Khrihfa hna nih a cohlan zia kan thiam a hau. Sihmanhsehlaw Bawipa duh lomi ziaza ṭhalo kan tuang kan tuar ruangah damlonak le zawtfahnak kan tonmi cu um ko lai. Ka topic chung si lo cang ah ka khan ka cam ti lai lo ka lan lai. Jesuh nih dam na duh maw tiah hal ka duh ka duh ko Bawipa tiah ti i tlak a ser i Siloam ah vai kholh a ti. Mah ka zawn te kha tlawmpal te van tenh ta ka duhmi um. Zeitin a mitcaw mi pa cu an mit ah tlak tlak cu a hei nalh chitchap. Jesuh hi zawnruahnak a nei pah lo hlah maw ti awk in va kal law Siloam tili la vai kholh a ti ko. A mit a caw, tlak a nalh rih, zeitin a kal khawh seh ti hnga? Sullam tampi nei. Zei ruangah tiah cun Jesuh sunparnak, Pathian sunparnak na nunnak ka nunnak ah a lang khawh hnga ding caah hawi chawm nun kan nei peng ding salam. Amah tein a kawl vemi nun kha Jesuh nih cawnpiak a duh caah a si. Mitcaw pa cawnpiaktu lawng si lo. Hi bia a theimi vialte le a hmumi vialte cawnpiak kan duh caah a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun kan nunnak ah hin kei cu ka hngal lo, kei cu ka thei lo, kei cu ka thiam lo ti i to peng nun kha kan nei lo ding caah Bawipa nih cawnpiak a kan duhmi a um. A mitcaw pa kha Siloam ah vai kholh ti cu a ti a thei ko natein amah tein ai dah i a va phan ve ko a dam ve tak ko. Bawipa min thangṭha ko seh. Mitcaw pe ka si cu ti seh thu ziar seh a dam lai lo. Sihmanhsehlaw mitcaw pe ka si cu a ti lo. Dam a duh taktak caah kalnak lam a dah i a kal i a dam ko. A duh taktakmi ca cun kawl i dam khawh seh timi kha ka zawn ah ka lak. Damnak a hmuh i i lawm tuk ding a si rua tiah ruah. Damnak a hmuh ahcun i lawm tuk ding a si i an i lawm tuk cio ding a si i Judah mi vialte zong nih lawmpi ding a si nain a damnak kong ah Judah mi pawl an buai. A damnak kong ah Farasi mi pawl an buai. Cucaah bia an hal. Atu ka relmi ah khan an halnak voi thum tiang an halnak lawng ka rel i a pil lei zong ah an hal chap rih. Voi tampi an hal. Tuchun caan ah chim ka duh cemmi cu zeitin aw nem tein an hal zongah thihphaih bu in an hal zongah hropa bu in an hal zongah a bia lehnak ai khat peng. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu nun cu nih ni caan ah nangmah le keimah nih Jesuh he pehtlaihnak nun ah kan herh. Zumtu tampi kan nunnak ah cun Jesuh he kan i pehtlaihnak ah kan ti unau nih an kan halmi ah an kan hal lio i tehte kan khanmi le kan hawinu kan hawipa sin ah tehte kan khanmi le kan nu le kan pa sin tehte kan khanmi le kan pastor te sin i kan chimmi ai dang. A chini hoih in kan i dang. Mitcaw pa nun ahcun unchangeable experience ai thleng kho lo. Zei bantuk caan zong ai thleng lo. Hropa bu in an hal zong ai thleng lo. Nem tein leng suipa in an hal zong ai thleng lo. Wireless a ka ṭem tawn ngai. Ka cawl pah te lai. Mah le cia cio si te. A voikhatnak ah mitcaw cia na chuakmi na si kaw zeitindah na mit tiah dam timi kha hngal duh ngainak lungthin in an hal tikah lungsau tein a chimh ve hna. A si, mitcaw cia na ra chuakmi ka si taktak ko ee. Mitcaw cia na chuakmi ka ra si taktak hi Mipa pakhat an min Jesuh an timi pa hi Pathian a ra i cu pa nih cun tlak kha tlawmpal kha a ser i kan mit ah a ka nalh i va kal law Siloam timi la vai thul law na dam lai a ka ti i ka hmai ka vai phie ka dam taktak ko a ti. Tin a leh hna. A voi hnihnak kan hal ṭhan tikah zeitin an ti? Zeitin na dam ning cu kan chim ṭhan tuah. A voi hnihnak kan hal zongah zei bantuk palei a um lo caah ṭha tein a chim ning tein a chim ṭhan hna. A voi thumnak kan hal lio ah cun zeitin an ti cang ti ahcun biahmaan ka chim lai tiah bia i kam. Hi pa hi kan hngalh. Misual a si ti kan theih tiah an ṭhihphaih cang. Cu ahcun mitcaw pa nih a lehmi hna cu mitcaw misual a si si lo ka hngal lo, ka hngalmi belte cu pakhat a um. Cucu zei a si? Cu hlan ah mitcaw ka ra si i atu cu amah nih a ka damter cang, ka dam cang timi lawng ka hngalhmi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Ai thleng lo. An ṭhihphaih zong ai thleng lo. An thopa zong ai thleng lo. Nim tein an hal zong ai thleng lo. An lemsawi zong ai thleng lo. Bawipa min thangṭha ko seh. Zumtu le nau hna nih ni caan ah Jesuh he nai tonnak, Jesuh he nai hmuhnak, Jesuh na Bawipa le na Pathian ah na pomnak, Jesuh na khamhtu le na Bawipa na cohlannak kha tuchun caan ah hin teh nichuah na um ah ai thleng i nitlak na kal ah ai dang sual maw? Upa deuh hmai ah na um lio ah ai, ai dang i ngakchia deuh hmai ah na um lio ah ai dang sual maw? Cucaah cu tuchun caan ah kan tonmi, kan hmuhmi Jesuh Khrih ah kan i pehtlaihnak cu zeitik hmanh ai thlen ding a si lo. Bawipa min thangṭha ko seh. Jesuh Khrih ca rian kan ṭuan dan cu ai thleng ko lai. Jesuh Khrih he kan thil tuahmi Khrihfabu ca kan i pumpek dan kan rianṭuan dan cu ai thleng ko lai. Mino kan si lio mino cawcang ning kan ṭuan caan um lai i upa deuh kan si tikah upa deuh sinak in kan ṭuan caan um ko lai. Sihmanhsehlaw cu kan cawlcanghnak ai dangmi nih Jesuh he kan i pehtlainak kan experience ai danter awk a si lo. Samaria mi hna nih tehte an khaan. Ka uar tuk. Johan thawngṭha ngan 4 he 41 ah. Jesuh khual a tlawng i Samaria tikhur pawngah Jakob tikhur pawngah a ṭhu. Cu tikhur pawngah a ṭhu i minu tithan awk a ra. A tuanbia saupi ka chim ahcun sau lai caah. Cu nu cu dino ti ka pe tiah Jesuh nih a hal. Zeitindah nangmah Judah mi nih kei Samaria mi cu ti cun a ka hal? Bia an i ruah tikah Jesuh nih zeitin a ti? Minu, ti an haltu hi hngal lo cu nangmah tu nih na hal lo hnga. A sining vialte bia an i ruah dah lo a chim dih. Jesuh nih a konglam a chim dih tikah minu Jesuh he bia ai ruahmi kha aho he dah bia kai ruah timi a lung a fiang. Cu a lung a fiang a cangka in khuachung ah a va tli i a hawile pawl a va sawm hna. A hawile pawl a va sawm hna i ka u ka hawile hna ka khuami na ra tuah hi Messiah cu si hnga maw? Ka tawn i amah he bia kan i ruah ka sining vialte a ka chim dih ka konglam vialte hngal dih Messiah cu si hnga maw ra zoh tuah u. Samaria mi pawl hi nawl an ngai taktak a ti. A va sawmtu hna hi hlawhhlang nu dawh si cu. Upatmi zong si lo, hmaizahmi zong si lo, cawisangmi zong si lo. Hlawhhlang nu nih a va sawm hna. Messiah si man a si men lai tiah ti tikah tho ngai in an va kal i Jesuh cu an va ton i kan khua ra law rak kan campi tiah an sawm. An khua nih hi a cam. Ni nih a cam i Pathian bia, Pathian pennak kong a chimh hna. A me 41 ah tehte khan Samaria mi hna nih minu atu cu nangmah chimmi ruangah si ti loin kanmah hrimhrim nih amah ka in kan theimi thawngin amah cu Messiah si ti kan zumh cang ti Bawipa min thangṭha ko seh. Cu nun cu Laimi Khrihfa vailam he ai ṭhen kho lomi Khrihfa kan nunnak nih a herh. Evangelist pa chimmi ruangah ai fiangmi kan si lo kan si ahcun cucu a ṭha. Zeitindah thawngṭha cu an chim lo ahcun an i hngal khawh lai ti a si. Chimtu um lo cu hngal khawh a si lo. Chimtu an ummi kan hngalmi cu a ṭha. Sihmanhsehlaw chimtu an ummi i kan hngalmi lawng kan i rinh ding a si ahcun thaizing ah ai thleng te lai. Sihmanhsehlaw chimtu nih an chimmi thawngin nangmah nun le keimah nun nih Jesuh a hlam i cu thawngin Jesuh he kan i ton taktak i kan hngalmi si ahcun aa thleng ti lai lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu ai thleng ti lomi experience cu seh. Kannih cu chimtu pa chimmi kan theihmi tiang lawng ah khan ka nunnak ah Jesuh he kai tonnak experience si rua tiah kan ruah tawn. Cucu tonmi experience si lo, hmuhmi experience a si. Theihmi lawng si lo. Nunnak ah ṭemchihmi nun si lo. Samaria mi hna zong nih mi nu hlawhhlang nu nih a chimnak thawng khan an zumh ko, an va kal hnawh ve ko. Cucu zumhnak a si ve, cucu hngalhnak a si ve ko, cucu experience a si ve ko. Sinatein cucu ai thleng lomi si rih lo. Ai thleng lomi cu anmah hrimhrim nih a bia an ngaih i an theih hnu i an hngalhmi 41 chung i an chimmi bia kha a si. Cu nun cu zumtu nun ah kan herh ngai rua tiah ka ruah. Pahnihnak ah kan thil lai. Thomas he tehte khan lam Johan thawngṭha ngan pakul a me 27 28. Thomas hi chim ngai lo pa, chim ngai lo pa si men lai. Tu kan chairman pa nih, kan secretary pa nih thawng a thanh lio i thlacam piak te ding in a thimmi hna phuai bantuk a si lo seh. Zultu hna nih pumhnak ah tel lo a hmang. A piat kuat pah lengmang tinak si cu. Voikhat Jesuh thawhṭhan hnu ah zultu hna hmunkhat te i pumhnak ah Thomas a um lo, ai tel lo. Cu an i pum lio ah mah lio hi ṭihphan ngaingai in a nung caan a si. A thawhṭhan ka ti a si. Judah mipi ṭih le council bawi pawl, Farasi mi pawl ṭih in rawl a zami le i phuh in an um lio caan a si. Innka. innka hreng khummi an um i cu ahcun Jesuh an sin a ra. Nan cungah daihnak um ko seh, thluachuah a pek hna i bia zeimawzat a ruah hna hnu in a kaltak ṭhan hna. A hnuah Thomas inn ah a unau hna sinah rak phanh tikah Thomas, nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih a ra, kan hmu dakaw. Ah, si lai lo, ka zum lo. Si lai lo, ka zum lo. A leh a pehmi ka uar ngaimi cu a pasal taktak a ti. A pasal taktak a ti ka uar ngai. Cu hlan ah cun Pathian rian ka rak ṭuan ka keimah nih ka chim bal ve. Thomas hi lungawṭawm pa, hoi lo lo pa in ka rak ruah. A zum kho lomi pawl, keimah nih ka ton ve lo ahcun ti ruahnak a neimi pawl khi lungawṭawm ngai le hoi lo lo ah kan rak ruah tawn hna. Pathian kan ra duh ka, Pathian rian kan ra ṭuan ka, kan feeling a cah saling, kan lung a ran tuk lio mah ti cun ka ra chim bal ve. Sinain caan a hung rau deuh Pathian rian kan hun ṭuannak caan a hung sau deuh Baibal ca ka rel deuh ka ruah lengmang tikah Thomas hi ka uar tuk ṭhan atu cu. Ka unau siseh ka duh ngai. A lungput ka uar tuk. Zei ruangah ka uar tuk ti ahcun zultu dang nih Jesuh kan hmuh an timi lawng ai lungsi lo. Ka tho ṭhan te lai ti Jesuh nih an dihlak sinah a chim ko. A tho ṭhanmi zultu hna zong nih an hmuh ko na ti le an sinah ai lang ko na tein keimah te nih ka hmuh ve lo cu ka zum lai lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Keimah te nih ka hmuh ve lo ahcun ka zum lai lo. Tuchun caan ah Laimi zumtu vialte nih kan herhmi cu anih pa nih a chim, anih nu nih a chim timi lo si lo. Keimah thengte nih ka hmuh lo ahcun timi nun kan herh. Bawipa nih thangṭhat ko seh. Keimah thengte nih ka ton ve lo ahcun timi kan herh. Leitak ah ka min a ra tha ngai. Zei lei thang si lo. Bia pakhat te ka chimmi kha leitak pawl nih bia i ruahnak le capo saihnak ah ka hman ca si. Cucu zei ka si tiah cun sermon pakhat ka ra chimmi cu tep ve hmanh timi ka ra chim. Na teh lo ahcun na hngal lai lo ka ti. Thabare a thak timi cu na hngalh ko. Ka hngal nan ti lai. Asinain a ei bal lomi kha zeitindah a thah ding a si timi ni hngal lo na thei lai lo cu. Ca i an ṭialmi na relmi na hngalhmi thawk cu na hngal ko, asinain na lei nih hngal lo. Nangmah nun nih a tem lo. Cuti ti ahcun thingthak zong a thak ve, ai thing zong a thak ve, an thak cio cio ko. Sinain an thah ning ai dang cu. Cuti cuti kan haunak a si. Thomas zong cu cu nun cu nei zultu hna dang nih an hmuhmi kha keimah theng te ka hmuh ve lai. A kut thial in khennak kha ka kut in ka tongh lai. A hnar fe an chunnak kha ka kut in ka tongh hnu lawng ah ka zum lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu nun cu ni ni caan ah MCC kan nu le kan pa, kan fa le kan unau vialte hna nih nei hna usih ti ka duh. Cu nun na neimi hna sinah Jesuh ai phuang. Ai thleng bal lomi experience an nei. Jesuh nih a thi tein a kong ceihmi zong a rak kal peng. Kaa kip ah ka um a timi a hman tak. Thomas nih kan tok lo bak ah ka zum lai lo timi kha Jesuh nih a rak thei ziar ai. An i pum ṭhan i mah an i pum ṭhan lio ahcun Thomas zong ai tel ve cang mah ni cu fel ngai. Jesuh a rak ṭhan. Innka i hremmi bak a phawk ra nan cungah daihnak um ko seh thluachuah van pek dih hna bakin zeiti ti loin Thomas a van auh colh ko. Ela a thin a phan lai ni cu puduk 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 a ti ko lai ka ti kan keimah ka ruahnak ah siangngakchia kan si lio i Zanlei period pakhat te ai duh lio ah kan zaam i thlan ong hna in kan zuang i kan zaam i thaizing zingka siang kan van kai bak i good morning sir Thut cang u kan van thut. Min an van au thluahmah mah au dih bakin kan ṭangpai sia au min au nak an van khuh bak ah a hung dir i cunguk diar tuah van ti bak ahcun duk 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 ti colh ko. Zei ruangah aho hmanh nih an khal lo nain ka hngalh cang cu nizan ah thlalangawng in ka zuam timi ka hngalh cia. Kan thin a phang tuk cang. Cu ve bantuk Thomas nih khan ka tong lo ahcun ka zum lai lo, keimah nih ka hmuh lo ahcun ka zum lai lo timi bia a chim caah khan nan cungah daihnak um ko seh tiah a van zultu cu Thomas a van ti cang caah khan a thin a phang tuk ko lai. Cu ahcun ra tuah, ka kut hi thirkhennak hi zoh, kan hak tein chunnak hi van, van tong. Zum lo in ti hlah. Midang cu si sila ah Bawipa mah cu zultu hna ka zum hna lo na ka ti sawh mi lo si ko cu kan ti men la. Kan i pheh than men la cu. Ceu hun ne ca tial mi kha nan rel ko lai. Ka um lo karlak ah mi nih an ka auhnak a ti. A min kha nan rel cio ah Lai Forum ah ca ṭialmi kha ceu Pu Ceu Hmun nih US in kan ka um lo karlak ah mi nih an ka auhnak Ceu Hmun. Nungak no deuh pawl nih an ka auhnak Ut Hun. Ti pawl a ṭial kha ka hawikom pawl nih an ka auhnak Pa Thun. Ti a ṭial mah ka cun ka um lo karlak ah mi nih an ka auhnak Ceu Hun timi ka ṭialmi kha nan thei ko lai. Kan um lo karlak ah ralṭha ngai kan kong ah kan ceih ngammi kan hmai tak ah a ka ti sawmi lo si ko cu ti men tampi cu. Mah ca khan Thomas nih kan Bawipa ah cucu zultu hna ka zum hna lo le ka ti sawmi lo si ko cu nangmah kan hmuh cang in kan zum ko ka tongh cu a hau lo cu a ti lo. Ka uar tuk nak cu a pasal si e tho bak i Jesuh a kut thir an chun a kut thir an khenhnak ah a zoh i an hak te an chun kha tongh taktak. A tongh taktak caah zultu dang nih tehte an khan men ah khan tehte fak deuh in a khan. Zeitin a ti? Ka Bawipa le ka Pathian tiah fak in au Bawipa min thangṭhat u seh. Hallelujah. Cucu kaw India ram tiang a rat a ratpi i India ram ah Martha i a nunnak a thih phah a si. Tuchun caan a zumtu le naunak sawm kan duh ngaimi hna cu na nunnak ka nunnak ah Bawipa he kan i pehtlaihnak hi nangmah le Bawipa nan i pehtlaihnak keimah le Bawipa kan i pehtlaihnak hi kan pastor pa nih a chimmi lawng a si sual maw? Evangelist pa kan uar tukmi pa nih crusade kan tuah camping a kan tuahnak hi a kan chimmi bia pakhat te kan lung a pianmi ruangah Jesuh kan i pehtlaihnak hi cucu tehte kan khanmi si sual maw? Khapi teinak kan pakhat te hna ve amah ka in ka theihmi thawng timi kha a si ahcun zeitindah amah ka cu nan thei ti lai? Samaria mi cu amah te an sawm cu amah ka in nan thei lai cu te zeitindah tu ah cu Jesuh cu amah ka cu zeitindah kan ton khawh ti lai? Amah ka kan tong kho ti lai lo. Sihmanhsehlaw caan dong tiang nan sinah ka um lai ti Bawipa min thangṭha ko seh. Thiang Thlarau na sinah ka sinah kan umpi. Hallelujah. Cucu thawngṭha chimtu hna chimmi kha Bawipa Thiang Thlarau nih na nunnak a taze a khenh a hau. Cu nunnak cu kan herh. Cu nunnak cu kan nunnak ah um tikah Laimi nih Khrihfa kan simi hi karchia si loin Khrih a fa taktak auh theimi kan sinah nu nih Jesuh Khrih a zum kan si ve lai timi kha tuchun caan ah chim ka duh i cucaah tuchun caan ah na nunnak ah na experience kha Jesuh in nan i pehtlaihnak Jesuh na Bawipa le na Khamhtu le na Pathian ah na cohlannak kha ai thleng timi si maw? Ai thleng rihmi si ahcun ai thleng ti lomi experience kawl ṭhan ve ko si law thleng ti lo nun in Jesuh hnu zul cang ko sih timi ka tuchun caan ah sawm kan hna seh. Bia kan chimmi kan Pathian nih kan dihlak ca thang sual kan pek ko seh. Kan.